أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀинццалц схьа вай юьйцуш хилларг ша Ӏамал кӀезиг йолуш, цунах хуьлуш болу мел дукха а болуш йолу Ӏамалш яра. Вай дийцира ламаз эцарх лаьцна масалш далош, ламаз дарх лаьцна масалш далош, марха кхабарх лаьцна, Ӏумрат дарх лаьцна, хьаж дарх лаьцна, рузбане вахарх лаьцна, иштта маьждигаш дарх лаьцна, маьждиге вахарх лаьцна долу хьадисаш дийцира вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу. Шайна чохь юьйцуш йолу Ӏамал кӀезиг йолуш, цунах хуьлуш болу мел чӀогӀа боккха мел болуш. ХӀинца кхидӀа вай дуьйцур дерг, Дала мукъалахь, я дийца хьовсур дерг цхьадолу хьадисаш ду, Дела хьахорах лаьцна долу. ТӀаккха кхидӀа цул тӀаьхьа кхидолчу хӀуманех лаьцна дийца хьовсур ду вай Делан пурбанца. Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хила цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، في يوم 100 مرة. Нагахь санна цхьаммо алахь, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Иштта и дешнаш цхьаммо дийнахь 100-зза аьлчи, 100-зза дийнахь цхьаммо и дешнаш аьлчи, كانت له عدل عشر رقاب. Цо 10 лай паргӀатваьккхича санна, 10 лай маьршаваьккхича санна, мел хир бу цунна оцу дешнех. وكتبت له 100 حسنة. 100 дика хӀума дӀа а яздийр ду цунна. ومحيت عنه 100 سيئة. Цуьнан гӀалатонех, цуьнгара евлла йолчу ледарлонех, цуьнан къинойх 100 къа я ледарло, я гӀалат дӀа а дойур ду цуьнан. وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي. ТӀаккха цу дийнахь иза суьйренга валлалц шайтӀанах ларвар а хир ду цунна цуьнах. ولم يأت أحد بأفضل مما جاء إلا رجل عمل أكثر منه. Цул гӀоле цхьа а хӀума дина хир вац цу дийнахь, цул дика, цул алсам и дешнаш аьлла воцург. Цул алсам и дешнаш аьлла воцург, цул дика долу цхьа а хӀума дина а хир вац оцу дийнахь. ХӀунда ду те и дешнаш оццул деза? ХӀунда ду те и 10 лай паргӀатваьккхича санна цунна мел хуьлуш? ХӀунда ду те цунна цу дийнахь 100 дика яздеш, 100 гӀалат цунна дӀадойуш? ТӀаккха и дешнаш алар цо бахьана долуш, 100-зза цо и дешнаш алар бахьана долуш, шайтӀанах суьйренга и валлалц, шайтӀанах иза ларвеш хуьлуш долуш. Церан оцу дешнийн чохь долу маьӀна бахьана долуш ду уьш. Оцу дешнийн маьӀна хӀун ду? Ша и дешнаш олучу хенахь, и маьӀний тӀехь ойла а еш аьлчи, цундела асар хуьлуш ду и оцу олуш долчу дешнех. لا إله إلا الله ду дуьххьарлера дош. АллахӀ воцург кхин Дела вац, боху цо. АллахӀ воцург кхин Дела вац, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш, шена муьтӀахь хила хьакъ волуш, Дела хила хьакъ волуш АллахӀ воцург кхин цхьа а Дела вац, وحده, ша цхьаъ ву иза. И воцург кхин цхьа а, АллахӀ воцург кхин цхьа а Дела хила хьакъ долуш вац. Ван а вац Дела и воцург. لا شريك له, гӀоьнча вац цуьнца, накъост вац цуьнца, цуьнан балхехь, цуьнан гӀуллакхехь, и Дела хиларехь, цуьнан элаллехь цхьа а кепара накъост вац цуьнга. Дерриге а хӀума цо ша лелош ду, дерриге а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш верг ву иза. Ӏибадат дарехь ша цхьаъ бен, шеца цхьа а накъост воцуш ша цхьаъ бен хила йиш йоцург ву иза. له الملك, дерриге паччахьалла цуьнан ду. وله الحمد, берриге хастам цуьнан бу. Массо а хӀума цуьнан долахь ду, цо лелош ду. Цундела цунна массо а хӀуманна берриге хастам бу. وهو على كل شيء قدير. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг ву иза. Шена луург дан, муьлхха хӀума дан ницкъ кхочуш верг ву иза. Дела цхьаъ вар ду хӀокху хьадисехь дерг дерриге. Дела цхьаъ вар ду оцу дешнашкахь дерг дерриге. Ткъа Дела цхьаъ вар уггар деза хӀума ду, цундела и дешнаш 100-зза аьлла волчунна, 100-зза Ӏуьйранна дийнахь аьлла волчунна и суьйренга валлалц оццул дукха и мел хуьлуш бу цунна. ХӀара хьадис имам Бухарис а, Муслима а дийцина ду. ТӀаккха имам Нававис хӀокху хьадисан маьӀна дечу хенахь хьахийна ду, оцу хьадисо гойтуш долу дуьххьал дӀадолчу маьӀне вай хьовсичи, и لا إله إلا الله бохуш долу и дешнаш, чекхдовллалц долу и дешнаш, 100-зза дийнахь, 100-зза дийнахь алар, иза тӀаьхье, хьалхе ца хилчи а, шена луучу хенахь оцу ден чохь цо аьлчи а мегаш хуьлуш хилар ду. Оцу хьадисан дуьххьал дӀадолчу маьӀнех гуш дерг. И бохург хӀун ду? Имам Нававис аьлла долчу оцу дешнийн маьӀна хӀун ду? Цкъа дӀа а волавелла, я дӀа а йолаелла стага, я зудчо и дешнаш чекхдовллалц, саццаза и бӀе дӀадаллалц цо иза ца аьлча а, шена луучу хенахь ша лелаш мел ву, оцу адамо ша лелаш мел ду, ша цхьа хӀума деш мел ду, хьалагӀоттуш, ваха хууш, гӀуллакх деш, хӀуъа дечу хенахь цо шена дагадеанчухула юккъе сахьт долуьйтуш, ши сахьт долуьйтуш, башхалла яц иза, оцу дийна чохь и дешнаш аьлча, и оцу хьадисехь дийцина долу хӀуманаш кхочуш хуьлуш ду цунна Дала мукъалахь. Делахь а гӀоле дерг ду боху имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, и дешнаш де долалучу хенахь, Ӏуьйра хенахь, де долалучу хенахь чекхдовллалц бӀозза алар, хӀунда аьлча и де доладеллачу хенахь, дуьйна дӀа сарралц йолчу хенахь цунна шайтӀанах лардар хилийтархьама, Делера и адам лардеш хилийтархьама шайтӀанах. ТӀаккха оцу хьадисан дозалла, цхьадолу оцу хьадисан дозаллин цхьайолу агӀонаш билгалъеш дуьйцу имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах. Кхечу хьадисашкахь деана ду боху имам Нававис, цхьа лай паргӀатваьккхинчунна Дала оцу лай хӀора меженца цуьнан, цо паргӀатъяьхна йолу меженаш санна, и паргӀатваьккхина волчунна меженаш Дала жоьжахатин цӀарах кӀелхьарйохур хилар. Ткъа и цхьа лай маьрша ваьккхича, цхьа лай паргӀатваьккхича, лай волчуьра иза маьрша ваьккхича, и оцу адама дерриге а къиношна гечдеш хилча, бӀозза и дешнаш аьллачунна 10 лай паргӀатваьккхича санна мел луш бу АллахӀа. ТӀаккха цул совнах и 10 лай паргӀатваьккхинчул санна мел луш цунна хилча, и цхьа лай паргӀатваьккхича, дерриге а къиношна гечдеш хуьлуш ду цунна оцу вукху хьадисашка вай дуьстича, тӀаккха иссаза сов лай паргӀатваьккхича санна мел хуьлу цунна, цул совнах 100 дика а яздо цунна цу дийнахь, 100 вон а дӀадойу цунна, цул совнаха и лардар хуьлу цунна шайтӀанах, ларвеш хуьлу и адам, лардеш хуьлу шайтӀанах. Оццул деза маьӀна долуш, оццул боккха мел хуьлуш дешнаш ду уьш, ала хала а дац уьш, мел дукха паргӀат олучунна тӀехь ойла а еш, олуш Ӏийча, эха сахьтехь бен ма кхин хан езар йолуш хьал дац иза, дешнаш дац уьш, ткъа ойла а ца еш, жима сиха волчо сихо аьлча, кхин а сиха эр долуш дешнаш ду уьш. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.